bungna pikhe to je jadi sa khe na jama no ha Mia je no habu bagra no titi disi chongmari ni bagai no chongai ro hormani hinke mia jeng nang je nomination ro mani yagulo tini o KOKTWMA sal ro moi bemar hamya manjai kalai tongnai bini nukung phayei nang bom hai rakhan ma tongkha candidate mani ba nomination ni mani abo kotor pogya mani bo maya bo abo to chang agin sibino no logi tung ko social media ni bising te chuba chu to khlailen tongu hinke miao khor mangkha khor jaka je 2 mas dore chini oro chakra 60 side ni bosor ni upor bo 2 mas dore kwlaijak paralyzed ngai engkangke oro ne nokphungni chlabo bo osungsar yakar thangjak sungsar karika engke je bo nokphungni okra bose bono buma bono bukha bono chala bono buri thong bose hero da family ni samung tama tong engkangke eko hospital thangi murgnai bo krei hospital ni khorcho torcho bo krei engkangke abono khnawi kini malena phaika te male mani je boro saka je khorsa borok bai nari to nugu boido bai bo nari tongu ke doctor bai bo nari tongu etaisa holi mani nujagi tongkha ni sawong khangke apatot chung buskang ni tabu mane je mansak chung chubai klang khang ke buskang mo chung je mansak chubanai engke tai bisi kok to sanang ya chini borok chung je khobano chubana nangnai abosi tamo bemar rok manjaka paralyzed 2 months paralyzed jak ke pini khaksa digi left part digi totally move khaimaya totally paralyzed jak o bemar manjang ni mung rok khe saidima abo to titorung biya parani bumung khe nokje para